en la subasta especial. El Tesoro Público ha cerrado la subasta especial convocada para este jueves con la venta de 806 millones en obligaciones a largo plazo. Todo a pesar de que la demanda ha superado los 200 millones con la información facilitada por el Banco de España. Ya digo, te llevas a la Fórmula 1. Porque ahora si compras una entrada con tu tarjeta Santander para el Gran Premio de España en Montmeló, te regalamos otra. Y además, si eres del plan Queremos en tu banco, podrás ganar 2 de las 200 entradas que sorteamos. Infórmate en bancosantander.es. De siempre y ahora, en español y en inglés, pone de todo. Si suena inglés, es que es un éxito. Porque XFM me gusta a todo el mundo. Me la encuentro en todos. Gràcies per escollir Kiss FM.